Woi, Miko. Hei, Pak Haji. Aduh, oi, ngapo kau? Oi, Miko, Miko. Ya, Pak Haji. Kau nak ngapoi kau? Sembahyang, Pak Haji. Sembahyang apo? Sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib tu berapo rakaat? Empat, Pak Haji. Nah, kau. Miko, wong nak sembahyang itu harus syaratnyo yo, harus suci dari hadas kecil dan hadas besar. Ya, dan tidak boleh dalam keadaan mabuk. Dari Pak Haji kau saran aku balik ke rumah dulu. Besok kau sini lagi. Ya. Mabuk ruponyo masih. Balik ke rumah dulu ya. Ya. Ya dah, Pak Haji, dadah ya, Pak Haji. Ya, ya, ya. Assalamualaikum, Miko. Nah, mabuk nian budak ini ruponyo. Mudah-mudahan tobat, tobat. Oi, Fikri. Oi. Kau nak kemano? Nak sholat. Sholat apo? Maghrib. Berapo rakaat? Tigo lah. Kau balik, aku empat lagi disuruh Pak Haji balik, apolagi kau cuma tigo.